au tuni la tau vai sultasi sulua mal sul mal tolu mua o faolo lina o ngana Pasifika wa fuai so fu manui o tangata umma o Aotearoa mua o faolo lina o ngana Pasifika wa fuai so fu manui o tangata umma o Aotearoa lua e mana o miele tele o langa o tupulanga talavou mo ila tau lava mo le faolo lina o ngana Pasifika e mana o mia le tele ala nga o tupulanga talavou mo ila tau lava mo le faaloleina o ngana Pasifika o le lona tolu o swinga o le tau i Pasifika o la faina po la fia ai le faaloleina o ngana Pasifika o swinga o le tau i Pasifika o la faina ma fia ai le faaloleina o ngana ale Pasifika ya o urutala na la tau vai o urutala foi tapena ina il mtanga luenga o tangata Pasifika ya leo to silisila mai e la tau fua o le sao fu e ale nao mtanga luenga a wa le faolo laina ma le fata waina o tato ngana le ngata ile ngana Samoa ai mai se fu yanga ngana le Pasifika ya leo failo mai o sa uni famsino o le sui tau va mua o lana ulutala o le a faile ulutala mua ya o le sui mai kolisia wai takere tu fatasi mai to ao mo te mai tai ya moe toa o te whaafelo i atu i le anganga whaaloalo i le paia le au whaamasino whaapea o ngā ese o whaatasi mai o lo uingo o whaamoe whautungia vainga toa o te sau mai lau kolisi whaapelepele o wai takere Wau manatu lea, o le a sui tonuia le mato le niu, e winga le mata upu we filifilia e lo sui tau wā. E fie whai loa iai se manatu vai, e tusa o le nei tau wanga. Wa au filifilia, o le wha o laulaina o ngangana o le Pasifika, wa a fuai le soi fua manuia o tangata uma o Aotearoa, e le na o tangata o le Pasifika. E whape e whea o na wha o laulaina ngangana o le Pasifika, ina ia manuia i New Zealand. Whamalo sia i sonu o tato a inga. O le vaenga mua lea e a tili ai ona hola le tato ngangana e a mata i sonu o tato a inga. O isi tāua, o le a whawhaingo fia ai ngā luenga o a liimatima i tai fō mai, o fisa o a onga, o fisa o leo, ma le ano o isi matanga luenga. E whesosoan iai le tau whaamala malamaina me e supu i le nei atunuu. Tali peo nai maatua, ua fia vaia se fōmai, po o isi matanga luenga ese, ai le malamalama i le ngana whaapertania. O le tau mawhainga e whaaola ina le ngana, e sanga tafe mai ai whaamanuianga e le ngata o le Pasifika, a o le nei atunuu. Pe a whaamalo sia lau tele le tato ngana, e whaatua sina ai tangata o lalalangi e fia a sia Aotearoa. Maono whesosoani ai i lona tamao a inga. O le sasala atu foi o nei whaamanuianga o le nei whaamoemoe, o se awanoa le leilea mo whanau le Pasifika, e mau ai se lumanai manuia. I a inga, o nuu, matu nuu, ai mai se le kalesia. Awa, o ai se tasio i tātou i le nei mauta, e fia ola whalolo, o te sautino atu, e le ai lava se tasi, e musu i se miliona tā la, e mau mai i le nei whaamoemoe. Whaapei o sipolo keki o lo tama whai ai le whaatua i le atua Samoa tasi. O na auto e whaapea atu lea, ma lau matua lango ina o le nei mata upu, o le whaololaina o ngangana o le Pasifika, ua fuai le soifua manuia o tangata uma o Aotearoa, e le na o tangata o le Pasifika. Ina i o uso matua ngane tau wā, ia manuia le soutau mawhainga, whaftai mo lo o nei avanua, soifua ma ia manuia. Mahalo moe, mahalo le tāpena. Tai fo ia mo le ngalo whaalia. Ia. Me sili wo te sia upopole ia na e fia i loa ma e vai inama e mai moa ma tapuai sui tau wā. Ia lewa whai loa mai wa sauni whaamsino o le suilo na lua sui mai Auckland Girls Grammar o le ulutala numero tolu o suinga le tau i Pasifika
o le a whaina pe a fia ai le whaololoina o ngangana le Pasifika. Tu whatasi me tō ao, mo le tamai tai a Lara Sinclair. Le leile atua. Taimi umalava. Vi ia le alofa le atua. O lana puipuinga, ma lana tau singa. Le o tātou whatasi ai le nei aso. Whatalofa, ma whatalo atu I le sasunga o le taitai o le sauninga. Masengo o whatmasino. Sui tau wā mai aunga ese. Ai mai se o Samoa o potopoto. Ai o le a whanga tonu loa le malama. Ma vili tonu le ifi o maina. E winga I lau au tū ua filifilia. O le au tū ua au filifilia. O suinga o le tau le Pasifika. O le awhia ai le ola o a tātou ngangana o le Pasifika. O le fisui a inga o le tau le Pasifika. O wha maalosi ai tangata e tū ua o lātou atumotu. Ai o mai ina nofo I atunu papalangi. Au ia fo I atunu. E leo whata ua ai a tātou ngangana. Ai wha maalosi ai le ngangana papalangi e fisotai ai. Ona whai lea ma mafuanga e mau wai la lātou ngangana. Mangalo wai sa tūtalinga, ma le ngangana saola ai tua I atumotu. Le ngangana sa fisotai ai. Le ngangana sa fisotai ai tangata Pasifika, ma mea o le fofoanga. O le a wha maasani tangata Pasifika I le ngangana wha Peretania I tutonu a onga, ngaluenga, ma awala o fisotainga. O lo tupu pea lava I le nei vaitau. O lo moli mau ina e pea le whaatupula ia o le suinga o le tau I atumotu o le Pasifika. E peo atunu nei o nu wei, tuvalu, makiripati. E toa tele atu tangata mai I atunu o le Pasifika. E I loa le wha Peretania a le I loa a la tau ngana. I le lua afe ma le sifulu walu, e tole sifulu afe tangata I nu wei. Nau sifulu lua pasene tangata I nu wei o lo no nofo inu sila. E I loa tau tatala le lātou ngangana. Au le toa tele uma e le I loa le lātou ngangana. Va ai le tanga ngana ina nei vale tu lima. Ina nei toi a le atu ua maa ngoto le ingafo. A wā o le upumoni a maulenga ngana. O le a le mapo foi a tā mea sina. Ua I ula o tau talanga a iai se upu ua sala e se fina ngalo. Alofa lafo I nuu le aina. Tato alo I le ave taute, ma le anga tonu. O sua malia le alofa le atua, soifua. Ya, so mas pas la po na mo tama ya Lara. Ma ta go fil ta penanga. Mai si fo ya manatu faalia, ma na yesu suenga. Ta ua na wa ia ia foi numero na ma fa maunga lango ina I foi ia le autu. Alo foi le au solo, ma lo foi le tapua I pa ia matua. Mas foi malu le atunu. Ngata foi le e lo mai mo mai upenga so ta inga, upenga tele vave. Mai mo mai lava tonu mauta malawa ya. Ma lo lava le tapua I fa tai foi ia le on sai. Ia malang sul tatu fa moi. Sau ni fa sino o le suilo no tolu, o le suile mai la maulunga papakura. O le utala lona lua. Fa pea mana mia le tele wala nga o tupulanga tala vou mo ila tau lava mo le faolo laina o ngana Pasifika. Ya tu fatasi me to ao mo le sunga ya Joseph fitu. Se wa tatu ile to e maniti tingo le pisango. A wawa pa ia le lau ele nei. La fio le fenga pa ia le atua. Ai mai se puno o matula to Samoa potopoto mo li mau le fa mo le so. Talo fa lavo. Ma lo se fo maua ma le langi mama. O le manato le au ona le netai au. E mana o mia le tele ala ngā o atupulanga tala vou. Mo I la tau lava mo le whaola ola ina o ngangana o le Pasifika. Ioi, o ala ngā o e ala mai eimanui e tele manonua I o ala ngā o. E tapu e mau au ina ai tupulanga lalva o le Pasifika. O le manato le whaila ungo. O le ala ngā o mua le loto I fali.
O le loto i whale o le ngā o mua le te tonu o le olanga tupulanga. Ai sea, o le matawhai o le matua, o le whaatonu mo whawhai lele le tama mai lona laititi. Se ia o ina matua. Ioi, whai mai le tusi. A o le tama e tusa maunala. A matua, ele tu e te e se ai lava. A o, whaatonu, whaasino, le tū, tautala, ma le savati. Ua iai whai por kalame o whawhoi ina aiso singa ngana al Pasifika. E pei o le Universitea au Kilani, ma isi ko lisi au te roa. Ai le ngata i leo, o polo keti polo kalame, ua whaatino ina le malo. Ai le ngata foi leo, whapea whala potopotonga o pitonu taitasi, o lo au ina ai le ngana al Pasifika. Ioi, o le tausanga umai whaatino ai le nei whamoe moe le Polyfest in malai nei. O sau wala tā ua tele, e mawhai ai e tupulanga talavou. O na au ai atu isi wha e ngal Pasifita. E whaatino ai le lātou tū manganu. Ai le ngata i leo. O le vai aso ngana Pasifika pei o na iei tausanga umo. Malo uawa, whaftai te lava. Malo le tāpena. Whaftai fo ia le whaasoa. Sui mai Papakura High School. Nā o mona whaasoa mai alanga o ese. Ia e pei o le ainga. Ia e mai se foi le nei tau vanga. O le alanga o Pito City lava na tā ua. O le alanga o lea le Universitea au Kilani. O lea lo o whaafoe le tātou malai whaafiafianga. Mas sanga fisosoani mai i lea tausanga ma lea tausanga. Whaaftai fo ia le aonga makoli. La umua makoli. Ia o la tau lea lo o tali malai le nei tausanga. Ia o sui tau vānu me la whā, tu whātaisi tau au ma te maitai a li tangi i lima, me le aonga ki Aroha College. Ia o le anau lutala, me na lua, e mana o mia le tele o la ngā oa tupulanga tala vau mo i la tau lava, mo le wha o loloina o ngana Pasifika. Toi mais pati la po na. O te taliu a popoe o Samoa, o se atinu e sausili I ona paia mamamalu. E ao ina o whatilo atu I paia mamamalu, e le a vea o Samoa. Tilona lava, tilona la fifioma sisu mai o komiti whafoe, a fionga I whamasino, o fisa whaia onga, ai mese o fisa o Tanto Pasifika, a wamata o putongia, mo le nei tauwanga, lua a whelua se fulmai tolu. E whatilo atu foe I mātua, le mamalu lau tele o Samoa, ua fue whai mai se I moli mawina, le nei whalanga maia, tā ua, tā lofa lava. Ma ua wha maa lofa le langi e mama, ma le soifua manuia. O le atau tino atu loa le solo ale tamaitai a o ngā mai ki a Aroha campus, o lo I ngoa o li tangi lima, tausanga, se fulu male tasi. Ua o langolango ina le mo mia tele o alanga o tupulanga talavou, a wale wha ola ina o ngana o le Pasifika. O le mea ua mautinua, ua whaatupula ia le tele o tusitusinga, mo nisi o le aupopoto, ua ilunga o penga tawhailangi. O se tu le tele lea, e mamoli atu fo I lao whawhetai, I ngā luenga ua tusia, ma wha mawina, ilunga o penga tawhailangi, o loa ngā aila au, po o alanga ua, o nei ona po. E tā ua whātene kolosi mo le Pasifika, o mafuaanga, ua le eise mea tue tū mau, ua tātou motu ma le taula, ua mamafo I Samoa, o sila anga ma mafuaanga, o tala ma mafuaanga, o pine whamau. Na o whai tau foi I le sāsia tūsia, e whata maa li kesi, lua awhe se fulu mal wha. I le tūsia ta ua o le sa ili tōwha, na sau no ai he Luther man, lua awhe maleiva o le anga nuu, o ala o le seifuanga I aso taitasi. A le tā ua o whātene kolosi, o le suia ma tue whawhau, le tangata ma whawhau, I lana a mia wawa o ina, ma leo langa whasolo I luma, e whapea nā foi ngangana o le Pasifika. E le ngata e whaino fia o na maua awanoa, I ai tupulanga, a wale whaanga ina o la au, e maua foi ofisa o aonga, lua awhia maleiva o soa tū la wia. E whesoso ani whaia o ngā Samoa, po le Pasifika foi, I ai tupulanga, ina ia wheso sa ima sila fia, o whaia o ngā Pasifika, po le Samoa foi. O ngā luenga taungangana, I le whaangaina, o masini whaona po nei, a wale awa oina, o le tangata lava ia, o ia. Ina nei ngalo, o aso o alu,
E whangata lava ona whesili I mātua, be I ai se mea, e whesosoani I ai, ai me se langa nu. E whai mai a lātou, a e whia I lo se mea, ona e alu lea o oe, e su e nei, a wā e tā ua maonga, le whaonga ina, o tene kolosi, a whalango lango I le whamaoni, o le tamama le tene lava ia, e su e tonu le mea o lo whia I loa, matali o whesili, ina ne iau noa, so I fua, ma ia manuia. Malo le tāpena. Mana ia tele ia le tāpenanga, mai se foi manatu whaalea. E winga le au ngau le teknolosi. Ia malanga o whaneo na po whaolau laile ngana. Ia po lau tele ngana Pasifika. Ia o le tūtā ua le ngana Samoa. Lewa mai asui tau vai wha. Ia lewa o numela 5. Ia o lewa afa le tātou tauwanga tautalanga. Na o tau whaafonga iai Samoa, ia e leo ni tamai manatu ma tāpenanga. O le sifulma le tasi, o leo wa uma o na vai e whaatonunga I lunga o tūla fono. E le whaao ngā se pepa, po o nisi toa I ngā po sa telefoni, po ni cue cards, e whai tau wail tau talanga. Tau mwhai lava le tātou komiti ma le nei tau vanga, whaata waina pea le tau loto tau talanga. Tasi neu to mai, ia wa tele lava na mo watu ma le toi whaata waina I tupulanga I nei ona po. Ai peita I ane, ia o le lava o lo maua pea e nisi o alo mawhanau le tā ua o le tau lotoina o lātou tau talanga. Ia maa lo lava I sui tau vai o mai atu. Ia te vai atu e wa te le lava suinga le nofo mai sui tau vai e wha. Ai le lava lo minoi atu popole fo I le isi vai ngai le o atu le wha asolonga. Ia te le lava le teimi toi maa fau ai mai manatu. Ai malo lava tāpena. Sau ni wha amsino. Ia sui tau walu na 5 mai le aunga di la Cell College le utala. O le utala mua e whaapea. O le whaololo ina o ngana Pasifika wa fuai le soifua manui o tangata uma o Aotearoa. Tu whaatasi mai tō au mo sui mai di la Cell College. Malu o vailoa a inga futialo. Whai mai le mau a Robert Louis Stevenson. O Samoa o le penina o le Pasifika. O Samoa o le penina o le Pasifika. O te lango ina le mau o le tusitala, ona o le ngangana, ma le anga nu o Samoa o penina. O penina e tūlanga I se ai Samoa mai le lalangi atoa. O te mita o au o le Samoa. Lau susunga I le tai o le sauninga, a fionga I whamsino, whapea Samoa potopoto. O te whātula watu ma le nganga whāloalu. E whainga tā aua o upa ia Samoa oe le fue lave lave. O le I a I vivia. Tulau na lava. O le autua manatu e whapea. O le whaola ina ngana o le Pasifika. E āfua ai le soifua manuia o tangata uma o Aotearoa. E le na o tangata o le Pasifika. E tolu ni vaenga o vai ina ai le nei tau talanga. Mua. O le manatu au tu o le nei tau talanga. E āfua mai le report ina tāpena ina le matanga luenga o tangata Pasifika. Ministry for Pacific Peoples. La langa folk goals I le tau sanga lua afes fu malvalu. O se tase o manatu au tu ale la langa folk goals. Goal 1. Thriving Pacific cultures, languages, and identities. O le neri pote alo whamatala mai ai le whina ngalo le malo. O le ngangana ma le anga nu o Samoa. O vaenga tā ua ia o le olanga o le tangata. E le mawhai ana tu e se ina pe wha ai titia le tā ua o le ngangana. A wao le awala le efeso o tai tangata. Ma wha amatala I foi le wha sino manga o le tangata. Lua, e tā ua le nei manatu au tū. O nā le aise ngangana, ua le aise anganu. A le aise anganu, o na whano ai leo le nu. E pei ona saunoa ai ono Dr. Whanaafi. A whai e maulinga ngana Samoa I tutonu o Aotearoa. E tū lai se whawhita auli tele.
Ole to telo whanau o mai mau ola sei tulou. O na wale ai se sautanga, mo la tau whasino manga. O le ala le tau ai le sila fia, ma le mala malama o whanau. Ile ngangana e fo ia ai ne whawhita auli. O Samoa lo si tia le whaini umero tangata, ma e talavau le to telo tangata. E tā ua le wha mua o le malo por kalame. Mo le atina ina o ngangana ma nganu. Ona le lumanai o Aotearoa. E wha moe le malo si ango tangata Pasifika ma Samoa. A wao la tau le la wha moe ai le economy a New Zealand. Mo aso i luma. A manuia tangata Samoa. E wha pena foi tangata uma. Tolu. O le ngangana manga nu a Samoa o penina. E tūlanga e se ai Samoa mai le lalangi atoa. E tatau na tātou fia e whaola le ngangana manga nu fa Samoa. A wao le tātou a wala lea i malo. Whai mai upo le atunu. E a wao le tavae i ona fulu. Tupulanga Samoa wana se tangi ale pumate. Fata ua le whaunga ina o le ngangana Samoa. Tu le ingilisi i le aunga. Ai ave le tātou wha mua mo le ngangana Samoa. A wā le lumanai manuia o Aotearoa. E wha moe tangata Pasifika. O lo o malama mamita i le lātou lava ngangana. Whaftai mlo o vanua se fua mai manuia. Malo le tāpena. Aftai fo ia le saili. Nisi fo ia o tustusinga. Mai se fo o le poti mai le tato malo. Ia peo na iai ia. Nisi fo ia inga whaaltu la fono wa tu ina mai le tanga luenga o tangata Pasifika. Ia whaaftai lava malo le sui. O fo finau. Ia a fo ia le 11 na amata onga. Le 11 fo ia na avatu ulutala. Ia suenga ma sauni ninga alo mfanau. Ia mo mawa e tele ma lo lava. Ia le wo ile afa. Ia le mai a switch vai lima. Ia e fu lava e fionga i fam sino. Ia le wo sauni fam sino. Ia sui le mai kolisia mangele. Ole o tala numela lua e mana o mia le tele o alanga o tupulanga tala vou mo ila tau lava mo le whaolo lai no ngana Pasifika tu whatasi me to ao mo te mai tai a Christabel a fitu. Au te lei sopoloa, whalu pe fili ma fua le aso. E mua mona o seu whatulou, ma o whatu lima tupa i al whamasinu. Ai maise le au fia o potopoto le nei aso. Au te tari tonu, o le whae e le tau. Fuafuanga, ma whataunga umale nei aso. Na tofa ina, peana le se inoa iova le atua tautas. Le tama le alo, ma le anganga saa. Na ia tai limo lo o tau soifua, ma sio nei ola. Ua tātou lau lua fisila whai langi ma langi matafi. I poe o manu, ai leo poe o mala. O te whapea tu ai lea, tā alofa lava. Ala whanga tonu le malama, ma vili tonu le ifia maina. E tu sai, ma le au tu le nei tau wanga. O le au tu. O le whaola o la ina o le ngangana o le Pasifika. Wa afua ele soifua manuia. O sangata umo Aotearoa, e leo na o le Pasifika. Mua, o le ngangana Samoa. E ese le ngangana o aso uma. Whataita inga, o te lo matua, o le nei male nā. Inau mai polo, manawhatane, ele popole e ilatou. Awawa umana tauina, I au penga o le taua. O ngangana foi o aso uma fa Samoa. Leo tupu, maola manui ai Samoa, ma tangata Pasifika. A faila e ola leleile ngangana Samoa. E tu tau foi na ola I singa ngana o Pasifika.
fai mai le upu. A manuia le isi, e manuia e tangata uma. A le leile ngangana, e le leile anganu. A le leile anganu, ona manuia e leo nu. A manuia le nu, ona manuia e leo atunu a toa. Lona lua, le ngangana fa alo alo. E a fua mai au na le atua, ai maise le au fai tō wha lea. Wha tonu folau ai alo ma whanau. Ma le titi se o ina matua. Fai mai le tuspa ia. A o le tama, e tusai ma ona ala. A o ina matua, e le toi te ai lava. O le isi tu tau a tele lava lea, o atunu o Pasifika. O le tali sonunga lea tua soifua. Alo ola le ngangana. Ma whaunga ina le ngangana i e ka le sia tangata Pasifika. Ona wha pelea. Ona wha mautu ina. Ma wha olola ina i ngangana uma i le lotu. O le isi foi tūlanga lea. O te tali tonu. Foi sa sala manuia e mau mai i le lotu. O se atunu o New Zealand. A whaunga ina le ngangana i e ka le sia tangata Pasifika. E manuia e tangata lau tele. Awa e a fua mai maunga manuia. O se atunu. Lona tolu. O le ute, male manu lau ti. Le ngangana, tue whaola ola ina. O se manuia tu ngutu lea, mo tupulanga lalovaoa. O Aotearoa ana mua. A o aso nei. Lea, ua tepa i ula, tango i ula. Ua afua mai, ila ngangana o Pasifika, ai mai se Samoa, malana ngangana whaalo alu. E amata lau tu, lau savali, ma lau tautala. Awa ne ngase malolo, betina ia lau ngangana, e ilo ai oilo misiona tala i atu. Ole au tu, ole whaola ola ina o ngangana o Pasifika. Lea, wa afua mai eile soi fua manui a tangasa uma o Aotearoa, e leo na o Pasifika. O mawhai ai, o na malama lama alo mawhanau. Ai maise, tangata matutua, i le wā whelo ai, ma le wā tapuia. E le wha pito ai, e le wha pito a ngā whai Samoa. A o isi, atu motu o Pasifika. Ua umalau taimi. O se ngangana, ma se tala, ua pao papa. I whata whea, i nua malanatia. Ma whata whea, i pe au le vasa. Seu le wā a le teine kolisi mai maangela i whanua. Manuia le tauwanga, i le alofa ma le angan leo le atua. Wa o Cristobal e pinare a fitu. Soifua, mai a manuia. Malo, haole, tāpena, mānai a telele. Saili, hao Cristobal. Tailo po mana tua e whionga i whaamsino. Le sui lea mai le tausanga iwa i le imae a le lei. Alu fo i le tausanga se fulu wangalo. A le wo is full tasi te le so swani le nganga o le tua fa aftai lava le sa ili fa aftai fo le to ilalo ngo fie ma lo lava sa ili malo ya suina mai le kurisia mangele ya le fa solo pea to fa lava ta to sui ma nei le tausanga full mal tasi lo iai ya nei sui tau vali le o sa ni fa amsino o sui tau vale mai kurisia al Friston ya le utala lava tasi le utala lona lua e mana o mia tele ola nga o tupulanga tala vo mo ila tau lava ya mo fa lo la ina o ngana Pasifika tu fa tasi me to ao mo sui ku Friston College so nga Perry Fau e wina au maui atunu e se vava mamau I vasai tele Samoa ele ngalo atu oe oe o lau peni na tau tele o le tomai na tungutu mai o le ponga I olo wata mai o te whawhetai o au tumana I au anga whalo aloso se tangata e ala le alo mita mita penina o le Pasifika lo whawa I atu mau lau anga nuu I au mau I a whawa vau o te whatalo whatu lau lau malu lea
a fionga I whamsino le nei tau wanga. Whatalo whaat foi le pa ia o Samoa wa o fia. Po matamata mai foi au penga te whai lang. Talo whalawa. O lo ingoa o peri whau. O le tamo alwa senga sfulutas. E tau wā mai le kolisia office tone le pitonu o manu eua. O le au tū o lau tautalanga e whapea. E mana o mia le tele o alanga o atupulanga talavou. Mo I lātou lava, mo le whaolaola ina o ngangana o Pasifika. O te matua e o langolango ina le nei au tū tā ua. O le alanga oa e mawhai ona u whalau tele ina. Pē toi wha upu ina. O ni malosi anga. Anga mea tō tinu. Ta iala. Anga o ni wha leo leo poni anga waa. Tupulanga tala vau e whatulanga ina mai New Zealand le tausanga se fululua I le lua se fuluwha le matua o tausanga. O lo no winga e la vea iau mo tō umolo tau wā ma au wai mai maonga taitasi le nei asu. O lo tā whalupenga māsani. O le lumana Emmanuel a inga, nuu atu nuu mai ka le sia. E mawhai ona o tō e whauwinga ina le au tū e whapea. O lo o ia te oe, ma au, le tama ma le teine talavou, ma losi anga waa mata iala, e whaola ola ai la tangana, a wā lumana Emmanuel atunu. I to tono o te aroa nei, ua mai tau wina le tō tele o tangata Pasifika o loa lala manu nofu ai. Ua tala whea ngai lava le whaola ola o ngangana o Pasifika. Fesili, whaola ola whapewhea, e ala lea e le whaamaluina, whaonga ina, whaalongo ina I so sinofuanga, e pei o le aonga, lotu, whale whainga luenga, po le maa loa fo. Whaftai le tō whaua e tau wala mai le matanga luenga tangata Pasifika. Ua mawhai ai o na whaola ola, ngana ese Pasifika. I le ka lina whale tausanga o te aroa nei. Ua tala whiunga le lei. Awa ua te le sao ta maa lii, alon whanau o tangata Pasifika. I le hatina e ina o le maa loa o te aroa. Ua tō tele fōi ua mawhai o na whai poipo, pe mawhai pā anga isi tangata Pasifika. E pei o le Samoa ma le Tonga, Samoa ma le Maori, po le Samoa foi le Fiti. O lono winga, ua luanga ngana e mawhai o na whaola ola, e ni whanau e tupunga mai ai. E taulai lava ma mautūla o tā ofi o lau tōtou, I wāenga o lea o tā ua, e wha mautū matapu e ai alanga o a whanau matupulanga. Au wā le whaola ola ina o ngana o Pasifika, e au fia ai ma le ngana Samoa. Mua, unai whanau ia o ngā amata, ua te lele to mai ma le anga wao whai a onga. E au ina ai la tangana, ngana o Pasifika, ma la tangana Samoa. Lua, ave whanau ia o ngā whaiwhe au ma o ngā sā. Ave whanau ia o ngā whaiwhe au ma o ngā sā. Ele ngata ia o ai le ngana Samoa. Ai whapena fōi whakerisi anu. Ina ia pā leni whale tino, ma le whale anganga. Tolu, ia vea le ngana Samoa, po ai fōi le atunu o Pasifika e tupunga mai ai. E whai mangana tautala I tono le ainga. O le ainga lava, o le whale a onga mua le nao oe, ma au le tama ma le teine tala vau. O le whawhita au le tele o lo tupu nei. O lo nau atu le whanau e a o le ngana Samoa e tautala I tono le whale. A o lo nau mai fōi le lo matua po le toe ina. E a o lan nanu I whanau. E toe fia whatepa le au fia e le taimi sa whenga iai lalangi. Ai mai se au te aro nei. Ma le whamai o COVID-19 fulu iwa. O le tele o whasa launga mwhautuanga. Sa whaunga ina ai ngana o Pasifika. Sa whaingo fia ai o na malama le malu lau tele. O tātou tangata. Ai sa whaingo fia ai ngā luenga mtanga luenga ese. Sa ngawha ma le whamai. O lona winga, te lele sao ngana o Pasifika. Mo le manuela o tele o te roa nei mo na tangata anu. O le lua masina lumana I nei. E malanga ai au tala vau o lo mātou pūlenga. E whawhia e whonu tele I maa lua. Sa whaamawhaine toe inam whawhiangainga. Le tāu o tū, maanga o motu taitasi o Pasifika. O le te lele sao e ka le siolo o sosoane I le malo, a wā le whataua ina o ngana o Pasifika. O lona winga, o le a te le se whalumanga, po se alanga o le ngana Maori, o le au maua mai lea whatinonga.
O le pese sa usuina le whātomuanga o lau tautalanga. Sa tūsia malangiina e vani atoloa. E o e lau loto ma lau whatu upo le pese. Po whea lava o te anga iai. E ui fo ina o nofo i au te aroa nei. E le ngalo le tū, anga whālo alo, ma le ngana Samoa. O te mita ai ma ave ai Samoa le penina le Pasifika. Tupulanga talavo o Samoa, o lo iowa au, mo o lima, le tele o ala ngā oa. E whaola ai la tangana, pe ata loto iai. Ia manua tele au tau whionga i whamsino, manua komiti whawhoi le nei whamoemoe, manua lau mua SM Samoa atoa, e wola le lofo le tua, se fua. Malo. Hello, Barry. Tail Chapena. Malo foi le silsila, le au sole to fionga I famsino. Ia ta lofa le tonga luenga I le fengo fie. Il sa ili alo mafanau. Ia wa ma tua ma tango fie lava fina ngalo ma manatu faalia. Ia o tautalanga o tauwanga tautalanga. Ai ufufi mai ai foi mas fe auta ua mo tatou matua. Lea tu ina mai pea ia le tua lalo a whanau. I winga I le whaataua ina o angano. Ia o le sui le la so, o le urutala, o le ia whaasoa mai ai, e mana o mia, le tele o ala ngā oa tūpulanga talavou mo I la tau lava, ia mo le whaalola ina ngana Pasifika. Le sui mai kolisa tanga roa tu whaatasi mai o tau au, mo le tamaitai a Selisha Maya Salu. O te whātalo whātu I le paia ma le mamalu a whia. I le sunga whawhiangainga, a whionga I whamasino, le komiti whāfoe. Whapea Samoa o mai moa ma whafunga mai I lunga awala whesota inga. Tālofa lava. O le nao whailo atu whunga le aso, lau au tū. Ai lua lava ni vaenga o te whia whasoa atu ai. Mua o le whesili. Ai se awa na o mia e tupulanga Pasifika le whaola o ala atonga ngana. Lua, o ala ngā oe mana o mia. Manatu mua. O lau tali tonunga o mea moni o lau waaia yaso uma. Le soa tele o lau au ngā tupulanga. Wana o le tautatala wha Peretania. Ai o wha tuatua na il wha Samoa. Ai sea, wa vai ea mātu e wha malo sia le tautatala I le wha Samoa I tutonua ainga. Wale a waifo ia o ngā sa e kale si e whai I le tātunga ngana. Pe wale ofo I sauni ngā lotu e whai I le ngana Samoa. O wha maunga mai susinga I ngoa e lua watua nai. Wa I loa ai, o whai iti peale a whai o tangata Pasifika e tautatala I ala atonga ngana. E na ole tolu fitu pasene o tupulanga Pasifika I tutonu New Zealand. O lo mawhai pea o na tautatala I ala atonga ngana. O se popo lenga lea mo atunuu o le Pasifika. Ona o ala atonga ngana e tau au ina mo watu. Tama masene o ta ua tupulanga mo atai au. Ia tata mawhai pea e whaola pele tatonga ngana. Lua. O ala ni ala ngā oe mana o mia e whaola ele tatonga ngana. Mua o tutonua a inga, o mātua. O whaia o ngā mua lava ia, o sose tamai titi. Mai lava I le pepe, se ia o lava ina matutua. Ia tama whai pea mātua, e tautatala I lato whanau, I le ngana Samoa. O mātua matutua, e sili o na lata I whanau. O lato foi, e feso soani I lato alo ma whanau. I le whao ngā ina o le tātou ngangana. Tama matene, ia tātou whātā ua tātou mātua, o mātua matutua. Wai muli ane e whia I loa e whia tautala wha Samoa. Ai watu ai, o wala au mai le li I lako aku I lunga langi. Lua, o pēsenga, mātou te mana o mia ni pese e tū whatasia, e au ngā mo I mātou. O te iloa e tele tupulanga Pasifika, e fia le musika. E tele pese e fia ai, mai maalia e lava whati. O so se pese lava e fia ai, e fia mana o lava tupulanga, ia mai tau uma upo le pese.
Whai tai sainga, ai latu la onga, whaalonga kurpese, e whapea. Oh, nai e le pese, mai maupea uloanga upo le pese. O se awala lea, e wha ngā aile tātou nganga. Tolu, o wha matala ina o tala, ma whai tau mai. Nai ai a vea se polkalame a le tio Samoa, e whai tau mai aini tala Samoa, e pei tala o le mau, tala o le maunga mū, tala o le a wha manisi. E nai pēr wha sala lau mai, i le afi, o mālo lo ai tamai tia onga. Wha, o a onga i lunga o penga ta whailangi. O le taimi le wawau, na whai ea onga tamai ti lunga online. E ma whai lava, na whao ngana e lua, o le Ingilisi ma le Samoa. E ao ngai tupulanga, o lo o le toi mafuta ma lātou a inga. E ao ngā fo i isi tupulanga, o lo fia maua le fesosoani, i le wha Samoa. Wa i una i o manatu, ao se talo sanga mo a onga, whamole mole. Mātou te mana o mia ni tele o ngiala ngā oa, e whaola o lai mātou ngana. So i fua ma ia manuia. Ngā lo lawa, se le se maia, sui mai tanga Royal College, ia mo le tautalanga mātango fie whaafitai le whaasoa, mai se foi ia le talusanga, ia ta oto maia o le atau mwhai ia le mtanga luenga Pacific Peoples, sa ili ni ala ngā oa wa foi le whaolaula ngana. Ia o le sui lela so mai nei, o le sui mai Onehanga High School, ia o le urutala nona lua, o le au tūl nā o lan tautalanga, e mana o mia le tele o la ngā oa tupulanga talavou mo i la tau lava, ia ua le whaololaina o ngana Pasifika. Tu whatasi mai tō au, mo le tamaitai a Joyce, Alisana, ma mea. E tau whamanatu mai lava e nai matua, yo lātou aso, sa ola fia tangata uma. Whai mai ua e se la ua o ngā tupulanga, o na ua maua e tele lava lona sawa sawa. E mana o mia le tele o alanga oa, a tupulanga talavou, mo i lātou lava, mo le whaololaina o ngana Pasifika. E mana o mia le tele o alanga oa, a tupulanga talavou, mo i lātou lava, mo le whaololaina o ngana Pasifika. E mua lava o nau whatulou i le paia, malo o tō mamalu ua o fia poto mai i le ne yaso. Tulou na lava. O au, Joyce Alisana lau sui tau wā med kolisio nanga hai. Tā alofa lava. E luoni manatu au tua au mai e whamatala i nai le ne au tū whitwhilia. Mua, o se fesosoani tā o tele, le whaamalosia o le awa uino ngana Pasifika i ta tonua onga. Mua, o se fesosoani tā o tele, le whamalosia o le awa uino ngana Pasifika i tonua onga. Whai mai e amata mai lava i lo a inga, lo wala awa uina. Au vai taimine, o te le suinga. Pei ona tā ua whatupese, ua esene au ngā tupulanga. O te le na ofi mai tū, ma ngā whapapa langi i tonua inga. Wato ia ele va, ma ua ta mamulu e la tangana. Ai pei tai, o le awa wino ngana Pasifika i tonua onga. O se fesosoani sili le mataua, mo le ona ia tupulanga talavou. E whamalosia e fo ili whaongaina o a tātou ngana. E le ngata ngana tautala, a o le anga nuu, ma le angai whanua. Whapea tala whasolopito, sa tūtalinga mai e o tātou lava tangata, i a tātou lava ngana. O i tū i e whao Sofia, e le mita o leisi uso, ma leisi tuangane. Ona sa o ai leo le upu, se wata fia whale a lili fu ai lava. Lona lua, ia e mana tualelei, o launga ngana, o lou lea whaasino manga. Ia e mana tualelei, o launga ngana, o lou lea whaasino manga. Ia se o le tala masani lava, e longo fia ale Samoa e lana tū, savali, manana tau tala. E loa foi le tonga, Fiti, Niue, tu valuma Papua New Guinea. I o la tau tū, ma la tau fo ianga. E tau le whailoa lava le Samoa, ai sea, se e tasi lava le ai. O winga wha alo, loto alofa, wha malo si au,
Whapelewhit sau sia I ruso I fua manuia ma le vana no fuai. O winga I o Samoa, e mita I lava le loto ma le nganga, e peo na iai la Samoa ngana, e tau le whailo tamatau sala. Oso matuangane, taafi malo ngana, ma whapelepele iai, awa po fea lava e tiali iai, ma suilo wha ia Smith ma Kiko Man, e tu mau lava lo fasino manga. O oia Samoa, e peo toloa, e lele e maau I le vai. Wai u launga, tele manatu e whaaloalo I tatou taimi. O se wa manatu I tupulanga talavou, ia e manatua lelei. Ia e, o le va, ia e manatua lelei. O lau ngana o lo le whaasino manga. E wha malusia e fo le whaunga ina o a tatou ngana. Awa e te le sona o ngā, ma le umawina, ma le whaola leina o a tatou ngana. Whamalosi, awa le fefe, matali sa paia lewa noa maua, mo oe, mau, mo le whaola leina o a tatou ngana, tangata Pasifika. Ta lofaina e tua a ua tunga mau, o tau ngalu wenga ne wa ai, ma tau le whanau. Ta tau ana tau fia wa tau manu malo. Pela o ai na mana o sana tamai o la whalolo. Ia manu tele ina fufuanga tatau waso. Maua soifua manuia ia o tau sunga whamasino. Ai olo la ona vai vai. Soifua ma ia manuia. Malo Joyce. Malo lava le tāpena. Mai maua e pēna whapeo whaisi tau wanga apese le tātou whaafifianga. Mātango fie leo alo mo whanau. Fianga sili lea e leo whaoa le tāleni tau pese le tātou atunu. Ai mānai e fo ia whautuanga. Tā ua fo ia manatu. Ia tātou te mawhau file mua I peo na whaasoa mai ei Joyce. Le tā ua le pese. Tā ua fo ia isi alanga oa. Alanga oa fo ia lo tātou tauli maina. Ma alanga oa lawa maasani ei tupulanga. Ia mawhai o na whaonga awal whaalola ina o ngana. Ia le wo mai le ui po le sui tau va muli lava o le tau sanga se fulu. Ia o le ulutala lava le tasi. O le tau sanga se ulutasi. O le ulutala lava le tasi. E mana o mia le tele o alanga o tupulanga talavou. Mo ila tau lava. Mo le whaalola ina o ngana Pasifika atu whaatasi mai tau au le sui mai kolisia au lele Maxine Semo. Ua sawa I ololo ngei le se unga. Ua sa foi fala o po ula. Awa o lele ua malu le ko kulu I ka o pe o le fale o po mau. Ua makia foi le kia sa. Ua langa ngalu fuli a wha. Awa pa ia mama malu o le aso wa a kofa mo le ngu fa Samoa. O le upui vai whangaloa. E mangiki kingo I fisango. Ali ai le ko. Awa wala ngongal whakau wao. Inga wa au ke kela le aso. La fifio lima kamai kai whamasingo. Le pa ia lau wala lia. E mai se ko o filifilia. E se kala fulu ma faufango al whailaungo. E ala kulai. E kusai ma lau ko o filifilia e whapea. E mana o mia le tele wala ngā o tupulanga talavou mo I la tau lava. Mo le whaola la ina ngana al Pasifika. E mana o mia le tele wala ngā o tupulanga talavou mo I la tau lava. Mo le whaola la ina ngana al Pasifika. O le tali tanunga masani. A le aise ngano. Ua le aise nganu. E le aise nganu. Ua le aini tangata. Pei ala maua Samoa. Ua le aini tangata toi o whalupenga. Ma e tolu ni vaenga ua o vevei nei le au tu. Manatu mua. O ala ngā oan ngangano. O le upu masani. O le Pasifika, o le ainga. E o whātasile anga nuu man ngangano. O ngā luanga whātino, e whamatala e ngangano. O malo fie matanga tatau. O whau ngā whale matanga waa. Ua umona ta oto na upu. O le ngalua ina lewa matua, ma whai ngā whaiwala ngā tai whale.
O alonga mga sesengo. Mala tau tua se yo ina puli. Ua umona ta oto na vangangana e whamatala ai. Lua, o suinga wa iai alanga o whanei o na pou. Ila tātou iai le nei vai tau o le talu fou. Ua te lele swinga mai aso na mua. Ua te le masini whaatene kolosi. Ma au wala so ta inga te le vavave. Ale ngata i masino tu singa ma whamau maungo. Ua iai televise. Lei ti o. Nusi pepa wātala tu talinga whaalongolongo iai. O telefoni whiaweai. O masini whaakome pizza. Ma iPads. Mo le sua ina o penga te whailangi. Mo vaenga ese ngangana le Pasifiko. Ma le tolu. O le aso na tā ua mo le whaolola ina ngangana le Pasifiko. E iai le tatu nunga le whailaungo. O alanga o whanei ana pou. Ua tele ina mafuli e le tupulanga talavou. Awa ua te lelo la toto mai ina whaonga ina. E mawhai foi o na tātou whaonga ina nei alanga oa. Mo le whaolola ina ngana le Pasifiko. E mawhai foi o na oina ita mawhanau sa whiola ma te tupua aini sila nei. O au te lenga manatu o le whailaungo. O alanga oa ia mai aso na mua. Sa a mata mai lava i uputu utalinga e o tātou tua a mai aso na mua. Whasolo mai lava le mai tau ma wawaai. Whate ta inga ma whatino. Ina iei loa tū, sa vali, sa o whai ma tau tala. A o nei vai tau. Ua tele alanga o whatene kolosi. Ila tau talu fau wa tātou iai. Ua tele masini whakome pizza. O telefoni whiaweai. Ua le toi whai tau wina ni tusi o tusinga mani whamau maunga mai aso na mua. Ua whai ngō whia na sua ilunga o penga ta whailangi, tala whasolo pizza o le vaenga ngana o le Pasifiko. E iai lau tatu anungo. O alanga o whanei ana pou. O le afsosoani te lele e tupulanga talavou. Mo le whaonga ina, mo le whaolola ina ngana o le Pasifiko. A wau whaonga e tupulanga. E whai ngō whia ma te le vave. O nai matunga awhana le whailaunga a wāle whamoe moe le nei aso. A whaiwa iei se upua pa o papai lau whafonga anga. Ia malu awei whale lau finangalo. A wae poto le tautai, a se sera nātu yama. Se taimi i ta apele fo manusina, tuama le fua ma tsala le filiali. Langi maa ina o tau sunga li ma tamai taifa masino. Le pa ia wa fia, o to filifilia. Ai ola la suia o lele la lofa le atua, so fua. Malo, whaftai Maxine. Malo lava le. Ta pena, whaftai fo ia mo le. Tau talanga mata ngofie. Toi mais pati la po ana mo sui tau wā. Tau sanga sifulu ma le tasi. Ia, se mai ale lei ona tongi le lei e sunga i whaamsino. Ia tau talanga taitasi ona whaai u wha ale lei e lea o le tātou wha moe moe. Mo sui tau wā o le sifulu ma le tasi. Tau sanga sifulu ma le tasi tu lai mai. Tu ilunga. Ia, wha sao mai stau leina na i whaamsino wha moe moe so mai luma. So mai luma. Lei. Mahalo le tāpena. Fionga whaamsino. Tu whaatasi o toa ao. Ia, hifo mai tātou i fionga whaamsino. Mai si tātou leina wha le leila ve i. Wha sao mai ia anga tu luma wha moe moe. Mai. Sen tau le lei ia le la ato le anga fo ia tātou wa uma. Ia, Samoa e. O whealo e mai mo mai ai. Pati mai tusa i fo e maltau mwhainga sulmaltasi. Ia, hifo mai wha moe moe. Ia, a ngai atu loi o ile fia o lo tau ali. Ia, whaftai. Malo lava le tāpena. Tailo ia o tau whaafonga anga. Tua le whaingo fia lava ngā luenga whaamsino. E tusa i fo e matāpenanga le nei aso e tau sanga sulmaltasi.